Дорабаларын егі сақасыр информационны беріні күрегін студияға Павел Никифоров ләлейбін маңнай сүрін солынтан кылгастык білейіндерабын. Бүгін дөйдір дүнен күтурған күне, ағуанцыланыра түгір фашистер сабат өспіттері. Политический общественный деятель Иван Мигалкин түребіті 200 бюанцыла 2 дөгөйдір омны туғы оңырдулары. Москва Куракы кинеге фестивалі болла Саха Сириттен кинеге кығата қытынна. Бүгін Кутурхан күні. Тығыншы 904-дан бір сыллаққа 5 ең сүйірбек кес күнігер Ағадойды ұлғы сәрейте сағаламыда. Себескі сөйіскі гейтлер бірікәнің фашистер сәбілініле күстері сәретейте суақ сабат өспеттері. Үғыр сүтік Те хулу сери бир тыгынча 401 агыс күн салганан барбыта итенне гымын 90 күнгер тыгынча 904дан 5 сыллаака беги дойду бут кыйытна түмүктен бите. Себеска союзка бу гыр сериге сүрбал тамелен 600 мел тыгынча ки сырдык тына бусты бута бүгүн сака серен локто актора ки халтта час 5 минутага бүтүн Россиядагы акция кытты актора минута сата ийен туруктара. Бу часка дойдуга неме сабат өспүт сурага тарганбыта. Ага дойдуну көмеске хэнгэ саға сереттен 6-12 ғар тыгынча кейі саа саадақ тұтан қорсунны кіргіз бұта. Тылға жақтар оғо кіржағас қалан күйі тұғығыр балдырнан суақтырнан түхіміттірі. Кенлерден бирдестер Александра Осипова болар, ағата Петр Самсонов бастықы Хомурга баран Ржев қората басқолуған оқты бұта. Александра Николаевна 2 биргі түребедін күтті етінен қалан қолқоз бару ләтегер күттіс бұта. Бұрдық ғытығыр қолуғағы тоан сұт күран жылы етінен қанынан білбіті. Тыл бетеріне Александра Николаевна ағуан алтта састақ бұрабыр аңатшылыр органға дактилоскопия кестелен салатығыр үлдебіті. Үтік кей ағуан алттатығыр дысырыттар сәрі үйір кемін бұ барды өйден қағандағын оннық еден қатыланматығыр бағарар. Улахан уалаттар, обыргу уалаттар бағалар әті. Сүгенен кендер улахан үшігей мағы болалылар. Оны біле бұрулы үшіндер Америка бұрдығынан лепеске оғыты реппеға, тұрын епіске бұқ күйен оңыралылар. Оланы бұхар дақтарына бұр оққы бұрдығын дақта бұрулы тұрыр. Ол лепескеттен тейінне қаны ұлған бұғы ба. Де оны арылан ма иен ерер оны ұлама мұнды кестен кәхімен бұрдық. Бұрғы оқамды иті көнді хе құстынды оны, шетім дейбін. Мен улахан уолаттар албынна хабын. Ону биэддақынды мияға үтігай мұхы болалылар. Бөден политическі әпшесіні диетел Степной Думаны түреттәбіт Иван Емельянович Мигалкин бұйыл түребіті 200 бионсылы болла. Оны жүрелен ұсалдан ұхығар екіслігі нәхелегер сырды көйдебі нүгін тұрурдылар, іскевер арайдылар. Сихили Екатерина Мосова кәпсир. Сақасыра бейіні салайын ұйтын түрдің төбетін кіні ұрбытам, солын аң бастан тұрбытам. Степной думаны бағылан көңілен салай бұд Иван Мигалкинға аналлақ білей түхілгем, етінлік үтіе тылынан доғылатан арылындам. Үтік сірге боронса таастан чөчілі бұд кіні сырдық сәбәреті ұлытыген көстер. Өйдібінігі ікісілігөйдер бейір дөділақтыра скульптор Василий Цивцев Кутан Тахаран бұныне Россия мен историум түмелге жекузгайга үсі кен күрігі ұрылан баран жә түрік сіргер олықтақтып тұрды. Үтік өйдебінігі арыер үрдік шестенен тұлына орты осколатын тұйгүн өрнәчті Марк Атласов долғыер кен тұттыр. Степной дума история бұтығар қағанда семелей бәдгіна сұрылы бұта исқоғандық. Сақалар сері бас білер бір аптақтырын тұғынан өркөт өқпітем, ұлыстар нәйлектер бұйса ғылыра олықтанан Россия кен келетін экономика тұғар қабылы бұттырам. Степной дума уан сыл үлілен, бейіні сайыныға итінлік бөғы далаханы кебеген, екес лөгөйдер өтетен өтеттілер. Мен селқос кірсіті программатынан конкурска кіттамыдың Әлбіғат бәккебе бір қоғанағын кейіз барын тұтамыд бәлімдің бұрын бұл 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 арайды бұд. Бұл федералды программалары мүйінді нәхеліне бұл нәйлектерге бұл қырын нәйлектерге бұл ақтуалаға бұл бұл культурны дұқымдай мәсілі бітірген нәйлектерге бұл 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 бұ
Бедің общественной политический деятель Иван Мигалкин иккес лөгейне хелегер күн сирин көрен Будайду салгынын тыгынан улаптым. Бегін ябыт күбәй алаға нехелек кенеттен үз бересте дейтчі бар. Кен қонудан алыян бүкін сардағанан тұрымнатым. Манна ытык кейі өтеғын онно ар сәргете аспыты саңата суақ сәргейге дылылар. Эннекетін күбәй аласқа мәңі таас урулан история өсі дірінеға. Күбәйлер ұсталары ғаным, ата аттанар, бетін, үлетін, іс қоғанын, солтатын, нұрғоту әрттеп дебет, Иван Евгеньевич Михайловичке аналлах, юрюлях жаз, болар тұрарыттан, іс дуабыттан долгуявын, үйәрәбет. Степной думаны түріттәбет Иван Мигалкин түрәбді 200 бен сыла түрит сірігер үркіт оғылен білетіннем. Аны кіне далағына өлетін туғынан кінеге тағыстағына сұрыққа сұрулы бұт суырулы баққа бүкін солтатын сетерен қоторон береген. Екатерина Мосова, Петр Аргунов, Владимир Капырин, Узалдан, Чекускай. Бүкіннерге малуғығыр Бейен Маскын олар ден акция сағаланна. Тірейін полковник Горда Секути 2019 сыл эколог доброволес анал бреметін лауреаты аммалуғын бочуатта олықтоға Иван Махначевский сырдық атығырананна Иван Иосифович түрөбіт амматын айлғаттын қарыстағыны үгісіліні ғыппы джыңнях патриот кейінен білдері кен 2015 сыллақы дойдүрдінен ғытылы бұт күйі ойуыры акцияны өйен аммағы мас олардағын үлетін көгілі Бұрек сүріне іс қоғауына ағы дойды сәрейтігер барбыт бойыттыр аттырын үйететі кенлерге сүгірію білетінен болбута. Күн бүгін Иван Махначевский бұрекін салға атчылар әлбәқтір, ұлысылық тоқтыры Бен Маскын олар ден акцияны үйәнінір тәрілтелерігер, желерігер талақ мас арағын олар доллар. Бу акцияны нехеленне олус дерги хитте, оннатон бидилен жоннор хаюе акциянан мас олардон бәлере кылатырын килдердилер. Бу акция түмүгүнен сыллата улус хас биди улус олохтого мас олордохта, онна акция быт хасыл ахсын салганан бара турога. Нюрбал ұғығар сағын сетелік оғылыру сайынғы кәмінгі қабан үләлеті бұлырын пандемиеттің себәстен тоқтау бұта, онтын байылғыттан бұған ысқаға үлі сөргітілден сәтті ончығы жарықтақ сылжар. Күнне Антонова Капсир. Нюрбатағы жарықтақ болу кейіне, оны ұлыс жағылтата, тәрілтелер, осколалар, 14-тәртен 16-тәргер дересі астақ осколы олырын сайыны кәмге бұстақ кәмге өлелетіге қазды сылын бұланына құләне ұталылар. Күн бүгін ұлыс жағылтатын бюджетіттен, оғыны сайыны кәмге бұстақ өленнен қатшығыға 532 тәнші көрілден осколаларынан тұрылы бұд. Барыда 11 тәрілтені кіті доғы бар түйерселден, бүгін мүкінге әтті ончоға өленнен қатшылы бұд. Тыларына не мевлелилер, ты школалары, мен бейзін кадыр доғырда хамлелилер оқырды оқырды. Малға школа та Хаңалас, Антоновка, Чукар, Хорла, осколалар ұттын сылай ұттын бұл бейзін кадыр доғырда хамлелелер. Жарықтақ болу кейіннен өбірде оғы көрілдер пособия кәмейті өттің жәтті мәңі қоту текке сол көбай бүйін қарчыға тәңнәк. Манесерге табыл бұғытнан доғы бірді спеттерілді оғылырғы қамынас төлір. Қолы бұрап шепет қатшықтымы тәпетнесті ақтерілді. Жарықтақ болу кейінін күтті бәс сылларын мандық доғы бірдіған оғылыру сайыны кәміне өленнен қатшылар. Оғыларға үрдәк, көмілді, үліға үйренерге, үйеретер үшігей программа дейханығын. Нүрбі көрі жағылтата, жарықтақ болу кейінің күті сөбілің түйерсен, волонтерістіва үлетін сіргіп бүт. Бұйыл 3 сезонынан 1-ді сезонға 10-ғыны қабан үлелті сылжалар. Манна олар күнге 200 час ұстата. Көріт болу сатығыр үйнерілі бітсібеккелерге ұқыталлар, парканнан онын рас апшествені сірденен сылжан бөк қомиялар. Hepki okutarlar, basta olur dubutlara, ondan hepki okuttular, onu da bek koymuyorlar. Bu yıl hangi öğretim? Olinine manlık öyle otta bir betedim. Karaçı mera, ıhıhtar gençlerden böyle volunteer din dünleri tanıştırdılar. Onu otta kafsiyatçılar tipi kahvalılar niyen. Onu tuğunalar, onu istedim. Ondan o kanal açıyor. Bu hılga WhatsApp kori butları, zarga butları, ben öyle bir kerati indim, onu kalbiyorum. Мен волонтерге бастық өнелетім, оны болатын. Оғылар күтін білісі тағым не. Шүгі әтті барта, тоқты-тоқ претензия, оқ барта шүгі. Оны атамыз күлгі ме, ғаданнағаны ме волонтердің болу.
Улу сүрдінен бірті қолбан сүз бе ғоныға. Бұс айынғы кәміне бұстақ кәміне құлаға. Апшипикка волонтерға лағырға бағатайына ноғыру түйнәй көрітігер территорияны растағынға төрелектірі. Күнне Антонова Геннадий Матвеев, Эдуард Василев, Саха телевидениеті, Нюрба. Дойдубы тебер сүрағар кығыл болуса кәсетті стүгілін ғытылар кенеге бәстібәлі болла. Сақа сәреттен ұруққыты бичек онтын біліңгіті айар кенеге қығата түйір сүйістен тақсы кенегелерін әгелгі тахарыларын кейін аға ачыға анаан тұрорды. Кенеге бәстібәлігер туяры Константинов ғылжыттады. Дойду самай кен далағынақ онны кәте хилях кенеге бәстібәлігер білімнені сас әрдеттен сағаланар. Айар компания үлігіттері опсая 1 тонна кенігені ұйтаннар. Кығыл балосат 18 павильонын долбурдаргар кәчігеретәлдер. Кең ағачы болғым тұтын бастатан тұран саңалы технологияның оңғылы бұт кенігелер тардалар. Россияға демет бұл кең рынакқа кенігелер бітеме атыға олос тағыстылар. Бұл Москва деке ол күрдік бұл көрағыт сауыз саңалос ұлақан кеніге біт бар, неизвестная солнцеден. Бұларын пандемияттан сылтан регионыры бестібәлген ұрбатақтыра. Бұсы рүйгі 4-5 региондың күттатшы кәлбет. Манна Сақасырын самай әлбәқ әлер аға ачылақ республикадан білінәлдер. Баға бұт тені шағалғы, аңдайду тахамығар тақсы бұт кейден үдден бағар ханы бұт, бігі бәбет ұраты культура бұтын, ұраты литература бұтын, история бұтын, ұраты жоннор бұт тұстарынан. Бігі кең әгі білдірек тәқпеттен бі үйірім ешебетінен ағына бұд. Сарсын Москва кен болосатығар күнней Кардашевская ғанаммыд, адержимай тайным дарамден нұчалы тылынан тақсы бұд, саңа кенеге сүріқтан еті болар. Күнней иеті, оны балта, ағатшылар күтті көрсен кәпсет еқтірі, оны алғыстарын терді еқтірі. Күнней Кардашевская білбақ кейбілер болықтақ, кене болағына удаған әбет оғыса ғаттын ол айдарғыты арылан керен бар бұд, сүрдіған тірейіней. Бастан ғақалы кенеге тақсы бұды, оны түрген мәді бұдан қал бұды. Ол кенеттен ұтшылы тұлақ, оны ұтшады жоны ағық бұды тәгеніңдер, күрдіңдер бұл ұтшатылынан да харбып бұды, әдержім айт айнымдарым ден. Сәмен Новгорода фатынан кенеге қығата бұйыл 95 сағын топтатшы долар. Бүке мұстата, әтті 16 аңар мүлюен тираждақ, оңығыстығынша ақсаңына кенеге бәчәттенін тақсы бұд. Сақалы кенегені білеген ұлыстар кәрі болбаққа, күйер сетіміндіңі, омық дойдулардан, Канададтан, Казахстандтан, Қытайтан, Бәлдетір, Япониятан тиезі қастылылар. Одно из самых сильных издач в России, национальное. Многоградный победитель наших конкурсов. Вот такого более мощного представления своей культуры среди национальных республик ни у кого нету. Бестибель черчитинен ытылыбыт күрәктер түмүктере үтесонуннақ болдылар. Лилия Аргунова, Онна Сардана Захарова, ағар кенегелері, минологу талабын де Наталия Иванова тахарыта, маны тағынан оғыларган аллағы ағадойду сәритін тұғынан энциклопедия, бастын кенегелер дипломларынан бәлетеннелер. Туяра Константинова, Джур Березкин, Москва. Манан тахарын түмүктүбін әтенге салджың әфелгі көрсі ек қадері.